Okete kan lo kla kan avele. Ko akla kan chalo mo. Aya ole bonumi. Okete kan lo kla kan ave kla. Ko akla kan chalo mo. Aya ole bonumi. Osedo ma osedo le. Mono wegbi ke batuna Ngwe tenu TV. kwa binane. Afiangle pago ne manye gardener hesen. Ne nutumi ne wa wele bi ke fua okusumi ono. Ka Dangme no ke ole okusum ke ne miniji bronya totwe ne onwo ke ngesi fon. Bone pe ne kusumi ne olio ne ekogbone. Mono ligbino o man nyino ekomami. Ko ne wa yose ne wanye ne wa fuale ne eyinsi ha woda. Ha wa po wa he ke wa ba wa machano. Mo ke pale ke banutumi ono. Wange Dangme li ahemunyutu. Se ha wa he ne meneji Dangme li. Lokoji watu ahemunyu. Ke wa ke Dangme li o. Abi o weto nwa panyo. Ne acha ne jamani mi no me na cha me ke Dangme li. Meji ni ne je bugblan. Nugo ada po se osudoku manyaklo ke yiloklo. Nimli no me ne acha na cha me ke Dangme li. Blema sande hane wanu sisika. Jinesa ache me ke lali. Ne chonka ahimako na ache ke la. Sepi la nenge ga mono. Lali no me ahisika macho kake ni apiono feno kake. Mono ni kome mano mika. Sablema ache Dangme li ke lali. Biehi kome ne awo abime ke makome abiehi. Tini hipoten kome ne mano mika. Sablema ache Dangme li ke lali. Onu bie ko ka la ko yelo. La ko la te la no. Onu mako bie ka la kplelo. La kpleku la dokulo la sibi eno mecho mano mika sablema ache Dangme li ke lali. Ne sablema ake na ache me lali hedio. Bie ne akepo me chemidi lali ne mafe mano ka bene mono wange gbugbula osudoku lo selo nono ahie bie kpahi lo sablema ate adache meke la oko alo la siga nugoli o me pio la sibi gbugbula pio la kple bie na gele ha pom chemeji la kple ku ne se liome abiena le hamedi la seku yilo klo temeo biena ke teme blemaji la aklo ne manya klo biomo abiena le hamedi la aklo wenosi osudoku teme abiene aketeme blema di la gbese lano Dangme li no me ha wa ye hene ade lokoji mono angehene angel blema sande se mi hanu wanu sisika nimli no meje beleku blo ne ahimako ne acheke same ne Nigeria same no engepa enyokome akpeti pa no meji efa ke pola ne nije kasanya pa enyo no me wanu abie nge blema sane gbagbe mi ne Dangme li je sameo aha wanu sisika aba oyo nene ajele jo abaje ponge abiekuta ne adio ne abada home nenge beni sane gbagbe ha wanu sisika ne abasu benio akekamo jali kome bakpe ne kike maklamo jali no me amiaka asuna ngo lali no me ke vo ajami omi se lali ome hu plewe eno hedio ebaleka asi kone aho epaya ne ajele john ake ohuneli kome yakpe ne mehu ajeketu ake ohuneli no me pe kake ne achablo ya mi ono abasu noche one ake manche kone ochobe wanu ebie hie ka eyipeti wawa we saminya oka yi manche no lo
mante agokole obomode keke mamante no eyipeti wa nge nimni no me ano lohe atoblonya ne nyonyonyo aketufo ne agenoche koni ana aheyemi ne agenoche o abapojongwa nenye bom ke akusepeti ne apojo ta mecho abahi tagologo ngano ne tagologo penwa kubatesi ne apeti agbegbe ahe ne asansan wehi ne kopi o mami lejo ne lali o me bayose kan somi ne ahie ne akenge blohia ka macho kakio somi ota lo ne tagologo ngano awojama lejo bieke lolovo ne ohun egbimi ne ji somi ta onu somi ta yelo lolovo onuna ache hegonge dangbe sugbano no ke lolovo lo nene baji lolo ne somi one ake ohun eli o me hie na kenge blohia ya ta ne jama ngano na boni ahegbe lo na ke wole jon bi oni beye ne numenge ta no ma mi hejo hane aboni lami he lami nge kuhi ami lo ese ne di la se ku bi ome ne mono wacha meke seli ome amafo ni ayadla and lami he nge jo pangwanya nge bele kuje kese togo ni omami ni ayato lejon kone acho ahe keje kikema tanome ami mono manya ke yilo klobi omehu ase klo yuomi ni mehu ayala la mi hinge lejon adali omehu agbanga nyonyonyo ke yase okogwe omi ne goyi ke anyamam apeti osudo ku bi omele aye chicha aya troheni ange mono bom nugo ke gbugbu na hu cho ahe ni aba ho wo manya hehine aya pokopengeo ji hehine ange mono ni waleme ke ahihe ono ne wade kan ateni mi no me blema ke lali ha wa hie nene ba no ko di lali bio chakenge ano ni abape Dangme sande ha wanu sisika nye ablohia miemio ake ohweli yakpe wade kesela okayilo mo onweli no mene akeme yakpe o akeme cha ablohia miono ne bene onweli no mena ne Dangme no me ne blema cha meke lali ahwota ne ahewa ne apioka ebi menya pelu na ke ni me no mele ate meke adawo nya ohun egbe o oke Dangme sisi choka ka cheme alo tacheme ne ate agbi ohun ke adawo gbe neji kacheme agbi bi o ba ngo ke halali no me ni afua bi o atu se akene bi agbi yi ejo anye we ni amache adawo ke adawo gbe o lo aboni leche mi Dangme ni ebatro ne mono akenge be cheke Dangme li ona hele bi oje loko ji mono wana wa Dangme bi o wakusum wange fuane kase ne ofua kone ekogbo wachano moe ke paleke ba fua okusum ni tumi ono mono ne kra ni wange de o aso ne mapole piti nge aflane mi ke hamma se cheme ne mehu angehwe ka amakase wagbe o ne akeje sisi ne akehin wagbe o kase. All we'll be saying today is that the people called Dangme are made up of 8 major ethnic groups. They are Pram, which we normally call Gbugbulan, Bo, Nugo, Ada, Se, Osudoku, Yiloklo, and Manyaklo. In the olden days, the name they were known to be called was Lali.
which indicated that they stayed in a town known as La, but not La in present Gan State. We also looked at what happened and the name La changed to Dangme. History had shown that they traveled from one place to the other through to Noche, where they met the Eves. They moved on with them because of King Agokoli's wickedness, and they finally settled at a place called Tagologo. At Tagologo, there was a fight between them. So they realized that the love they had, that they shared, was gone, and they named the place Lolovo, which means love is finished. So from Lolovo, the people realized they had to move on and look for a place that would be convenient for them and settle there. So they started moving in groups. The Se moved to a place and settled. The Yiloklo moved, settled. Bubla, Nugo, they also moved and settled. But during their work with the Eves realized that these Lali were so brave as far as fighting was concerned, because in the journey they were fighting series of wars. So they looked at these people and they were like, these people should rather be called Adawo, which means brave people or warriors. And they started also calling their language Adawogbe, to wit the language of the brave or the language of the warriors. The Lali embraced the names that Eves gave them, but because it was not their own language, they could not mention it well. So they ended up dropping the A and started calling themselves Dangme, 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 and the name Dangme and Dangbeli remain till today. And that is how come the Dangme people are where they are today. Hope you enjoyed this lesson. Meet me, Manye Gardner, next week for another episode, which will be more interesting. One more day, let us subscribe our YouTube channel, Tuna TV. Nye wase hunga Facebook, like ne o share wa page Tuna TV. Kone no fe no ne ena. Ni tumi no ne le hu ekase Dangme kusum. Kayika fua okusum ni tumi no wangoke bahamone ne Manye Gardner dine ne ke ni tumi baham. Wase woti hu bomode no hesen wagbilim le pago kone wa kase ni mochum ke mono ni kase mi pebu. Ba, I'm going to be your